kaꞈ le naˍ. สวัสดีค่ะ Poˬ htoˇ yaꞈ puiˉ haˉ. โปรแกรม stream te tuˬ ve le ไลฟ์สด tuˬ ve maˇ hpehꞈ laˇ ve. โปรแกรมไลฟ์สด tuˬ ve maˇ hpehꞈ laˇ ve le chi teˇ hkui leh gu g'a leh awˬ g'a loꞈ la ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โปรแกรมไลฟ์สด pa haˉ cawˬ ve law. Pa haˉ le pa haˉ lonˉ cawˬ laˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'e te leh chi teˇ hkui leh gu peuˬ ve mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ hkui leh g'a loꞈ la ve. Hk'e k'ai le kaˇ daꞈ chehˇ-oˆ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ โปรแกรมไลฟ์สด pa haˉ cawˬ laˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw meuˇ a maˇ gaˬ la ve naˉ, pa haˉ cawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw meuˇ a maˇ gaˬ la g'a ve mehˍ. Te leh chi teˇ hkui leh g'a tawˇ po htoˇ hiˉ naˍ liꞈ awˇ chi kaꞈ gaˬ-oˬ law, gu g'a htaˇ ve, a lo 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 lo, gu maˇ g'a laˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma suhˍ k'oˆ htoˇ, chehˇ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ. Te maˇ g'a laˇ ve le, te maˇ g'a laˇ ve โปรแกรม yehˇ tuˬ pa haˉ cawˬ laˇ ve. Hk'e te leh tawˆ la gaˇ jaˇ ve yoˬ le ngaˬ awˬ to toˉ k'o leh po htoˇ Laˇ hu yaˇ lo-a ve tehꞈ ngaˬ shiˍ ve htaꞈ pa taw le haˆ tawˆ-a gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ le ngaˬ dawˇ-a ve hk'a suh maˇ hpehꞈ g'a laˇ ve. YouTube hpawˇ kaꞈ le baˉ la peuˬ ehˉ dawˇ ve hiˉ teˇ ha leh sehˆ g'aˇ k'awꞈ taˆ la laˇ heˆ law. Awˇ chi naˍ hti gaˬ-oˬ le yaꞈ puiˉ haˉ chaw, a lo le, dawˇ-a ve teˇ yanˇ le hpehꞈ ve teˇ yanˇ le. Te aˉ laˬ-oˬ, yawˇ a tawˆ laˇ ve le ngaˬ tawˆ gaˇ jaˇ kaꞈ โปรแกรม yehˇ maˇ g'a laˇ ve. Hk'e te leh meuˇ a maˇ gaˬ la g'a ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โปรแกรม yehˇ maˇ g'a laˇ ve htaꞈ pa taw meuˇ a maˇ gaˬ la g'a ve. Chi teˇ hkui awˬ g'a-oˬ naˉ le โปรแกรม teˇ hpaˍ g'a-oˬ naˉ, โปรแกรม g'a laˇ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui g'a tawˆ la-oˬ ve naˉ le g'a tawˆ la-oˬ ve yoˬ. โปรแกรม g'a laˇ ve htaꞈ pa taw loꞈ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ awˬ g'a ga chehˇ a laˇ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ naˉ le sehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ le, awˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ nyi a gaˬ la-oˬ leh, oˬ, maˇ baˬ laˇ heˆ law. Nyi paˍ nawˉ hpa do kaꞈ maˇ baˬ laˇ heˆ law le. Awˬ viˉ ma na tehˉ ca di kaꞈ maˇ baˬ laˇ heˆ law mehˍ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ โปรแกรม pa haˉ cawˬ laˇ leh haˆ taˆ la maˇ gaˬ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui leh te g'a laˇ ve โปรแกรม le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ a cehˇ hto laˇ heˆ mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ a cehˇ hto laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ tehꞈ a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ hk'e chi teˇ hkui taˍ chehˇ-aw ve yoˬ. สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ peꞈ pa leh, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ laˇ ve law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ laˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o, gawˬ leh kaˆ ve naˉ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o, maˇ gawˬ maˇ kaˆ le. haw ve ceˇ, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Chaw yaˇ chaw neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Caˇ puiˉ dawˬ puiˉ ve law k'o chehˇ sha puiˉ ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon a yiˇ te mehˍ. Leh yaꞈ nyi lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 16 nyi yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ, 2024 hk'awꞈ mehˍ 23 hk'awꞈ poˬ law le, 2024 hk'awꞈ law hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ ceh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ, peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la gaˬ peuˬ ve law k'o le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ, shehˆ g'aˇ shehˆ chehˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ jehˇ ve awˬ nyi tuˉ k'o maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi chaw 16 nyi teˇ ha pa January ha pa leh, saˍ laꞈ hkuˆ awˬ nyi k'oˆ ve le วันครู hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ law k'o maˇ awˬ ve jehˇ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o saˍ laꞈ hkuˆ kaꞈ yawˇ ve saˍ laꞈ hkuˆ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ saˍ laꞈ hkuˆ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ g'aw g'a puiˉ la ve chi lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ saˍ laꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ yaˇ ehˉ awˬ nyi peuˬ aˉ law k'o lehˬ le saˍ laꞈ hkuˆ awˬ nyi k'oˆ leh k'awꞈ caˉ te laˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ saˍ laꞈ hkuˆ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ hkuˆ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, saˍ laꞈ hkuˆ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ gaˇ leh g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ maˇ maˍ puiˉ law k'o saˍ laꞈ hkuˆ maˇ g'a hpehꞈ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ le shu aꞈ cuˇ yiˍ piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ piˇ g'a ve maˇ heˆ le. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve chaw piˇ maˇ puiˉ law k'o kaꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˍ maˇ puiˉ ve naˉ. Hk'e k'o saˍ laꞈ hkuˆ k'oˆ ve chaw le maˍ puiˉ ve le, maˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw saˍ laꞈ hkuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui saˍ laꞈ hkuˆ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, saˍ laꞈ hkuˆ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ le. Saˍ laꞈ hkuˆ k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi leh hiˇ yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui maˍ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw saˍ laꞈ k'oˆ ve chaw maˍ ve hk'a shuˍ le neˇ hui awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ hiˇ yuˬ tuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve naˉ. Maˍ ve ceh te leh awˬ neˇ hui awˬ to hiˇ yuˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ ve law k'o, saˍ laꞈ hkuˆ hpehꞈ ve k'o htawˇ kaꞈ le maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw saˍ laꞈ hkuˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lehˬ, maˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ leh le te ve hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te maˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ meh ceh pfuhˇ a maˇ hpehꞈ naˉ. Chi kaꞈ yaꞈ nyi awˬ saˍ laꞈ hkuˆ awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ saˍ laꞈ hkuˆ awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ tcuh sehˉ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ heˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ le, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve law. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le naˉ, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ meuˆ chiˇ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ hk'e te laˬ law k'o lehˬ le, gawˬ ve awˬ shaˉ teˇ taˍ leh 2 องศา hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ e ceˇ. Hk'e te leh le 12 nyi taˍ leh 22 nyi teˇ ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˬ chehˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma chaw, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ gawˬ lonˉ toˉ k'o maˇ gaˬ la-o law ceˇ. Awˬ lawn k'o le gawˬ ve awˬ shaˉ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ i k'ai ve htaꞈ pa taw, Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ภาคอีสาน hpawˇ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lehˬ, a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ law k'o, moˍ fiˆ cuˇ daweh te leh tcuhˍ g'uiˬ k'a ve ceˇ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ law k'o, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ maˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Gawˬ ve awˬ shaˉ kaꞈ nyiˇ taˍ leh 4 องศา k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hteˇ k'oˆ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma tuˉ k'o maˇ peuˬ e sheˍ law. Hk'e k'o aˉ bon aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ taˇ g'awˇ gu peuˬ sheˍ le awˬ lawn k'o, gawˬ ve awˬ shaˉ maˇ peuˬ sheˍ law mehˍ. Hk'e k'o 16 nyi te leh 17 nyi le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ mvuhˇ yeˬ cawˬ law le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 10% taˍ leh 30% ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le 12 nyi taˍ leh 22 nyi law k'o le gawˬ ve awˬ shaˉ mvuhˇ kaˆ shehˍ ma k'awꞈ loꞈ la leh, nyiˇ taˍ leh 4 องศา hk'e gawˬ ve awˬ shaˉ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ law mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi kaꞈ hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ, shaˍ tiꞈ taˍ leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Lehˬ le chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˆ yoˬ ve kaˇ ceˇ k'oˆ ma le, รถ ambulance k'oˆ ve naˉ le, suhˆ yoˬ ve kaˇ chaw naˍ laˇ k'o, chaw naˍ g'awˬ ve kaˇ naˉ le, suhˆ yoˬ ve kaˇ chaw le, oˇ awˬ mawˇ g'awˬ laˬ ve kaˇ lonˉ a htiˍ ve ceˇ k'oˆ ma iˉ kaˆ caˆ shu taˍ hk'a biˇ g'aweh laˇ ve law, coˇ meh tehˉ teˇ taw hpawˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ. Hk'e hk'awꞈ paˆ htiˍ ve law le, โรงเรียนแม่หอมพระ le อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ teˇ taw hpawˇ ceˇ. Nyi a nyi ve chaw chaw kaꞈ suh ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw nyiˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Le teˇ g'aˇ law k'o, naˆ tsuhˇ yawˬ ve kaˇ g'aꞈ paˍ ceˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o suhˆ yoˬ ma ceˇ. Le yawˇ geh teˇ geh mui laˬ ve g'uˇ suhˍ ve naˉ, chi ve awˬ รถตู้ le โรงพยาบาลพร้าว ve รถตู้ law ceˇ mehˍ. Oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ neˬ อุบัติเหตุ hpehꞈ ve le mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law. Caˉ htaꞈ caˉ kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ dawꞈ daꞈ ve chi kaꞈ, awˬ kaˬ lo hk'a dehꞈ g'a yaˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ yoˬ law mehˍ. Le awˬ lawn k'o laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve brake yuˬ a laˇ k'o le, neˇ hui dawꞈ daꞈ jaˇ k'o brake yuˬ maˇ taˇ e la ve naˉ, brake yuˬ maˇ taˇ laˇ k'o hk'e hk'awꞈ paˆ htiˍ kuiˬ sheˍ ve le. Hk'e k'o kaˇ chi teˇ hkeh naˆ tsuhˇ yehˬ ve kaˇ law อำเภอพร้าว ve kaˇ ceˇ poˬ htoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ ve kaˇ g'aꞈ paˍ ceˇ k'oˆ ma teˇ g'aˇ le suh ve naˉ, le naˆ tsuhˇ yehˬ ve kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ le, naˆ tsuhˇ yehˬ ve suhˆ yoˬ ma kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve ceˇ. A loˬ le haꞈ k'aˉ jaˇ le kawˆ jaˇ cheꞈ kaˇ kaꞈ paˆ peu eˬ law mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ ve kaˇ chaw maˇ awˬ ve g'aꞈ gehˬ ve k'oˆ ma chaw naˍ le g'a g'awˬ ve htaꞈ pa taw le yawˇ hui g'aꞈ gehˬ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw shu taˍ leh iˉ kaˆ caˆ g'awˬ ve law k'oˆ ma hk'awꞈ nawˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shu taˍ leh iˉ kaˆ caˆ g'awˬ ve law hk'e te leh, naˆ tsuhˇ yehˬ ve อำเภอพร้าว hpawˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ ve suhˆ yoˬ kaˇ ceˇ. Hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ le, suhˆ yoˬ ma teˇ g'aˇ kaˇ g'aꞈ paˍ geh awˬ mui laˬ ve chaw le shaˉ hk'a nyi chiˇ suh ve ceˇ. Le a lo kaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, hk'awꞈ nawˉ paˆ awˬ kaˇ mawˇ g'awˬ ve chaw shu taˍ leh iˉ kaˆ caˆ g'awˬ ve law k'oˆ ma chiˇ ve teˇ teˇ le. Hk'e k'o, awˬ ti awˬ hk'aw lo le shaˉ hk'a nyi chiˇ nyiˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Le poˬ htoˬ kawˆ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Kaˇ g'aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ kaˬ lo hk'a dehꞈ yaˇ daꞈ le. Hk'e taw taw taˇ g'aꞈ gehˬ, hk'e taw taw taˇ dawꞈ daꞈ. G'uˇ suhˍ paˆ awˬ brake yuˬ a laˇ k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ kaꞈ naˉ le, jehˇ g'a tuˬ awˬ pon le brake yuˬ leh hk'e hk'aw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ maˇ g'a hteꞈ keu tuˬ awˬ pon naˉ, brake yuˬ taˇ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve chaw อุบัติเหตุ k'oˆ ve awˬ hpehꞈ nga e ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hteꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw suh chaw naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le sa taˇ chi teˇ lawˬ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. A lo, นายกรัฐมนตรี le นายกเศรษฐา kaꞈ ceˇ maˬ awˬ laˬ puiˉ jaˇ le, k'awꞈ gaˬ laˇ tuˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mehˍ law mehˍ le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le, a suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi laˬ ve le, suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi laˬ ve, chi teˇ suhˉ kaꞈ นายกรัฐมนตรี le นายกเศรษฐา chaw ceˇ maˬ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma, 19 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ le นายกรัฐมนตรี le นายกเศรษฐา ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo Kanˉ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ nyi la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. นายกเศรษฐา teˇ pawˆ k'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. A lo teˇ ha pa teˇ nyi pawˆ kaꞈ laˬ mawˬ le. Teˇ yanˇ law k'o yawˇ kanˉ ca nyi la ve ceˇ le, peuˬ leh aˉ htaꞈ kanˉ piˇ-a ve hk'aˬ hk'e taw gaˬ-oˬ ve teˇ hpaˍ ca nyi la ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ laˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui โครงการหลวง awˬ hk'aw lo le ศูนย์วิจัยและพัฒนา le, suhˉ ve maˍ viˆ leh awˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e พัฒนา taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca nyi la ve ceˇ. Hk'e te leh cuˉ awˬ ตลาดจริงใจ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ chehˇ ve chaw maˇ oˬ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e naˆ tsuhˇ สารเคมี maˇ yehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o maˇ oˬ ve โครงการหลวง awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e leh iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ le, ทหาร 2 กองบิน 2 hpawˇ kaꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. A lo le, หางดง hpawˇ kaꞈ laˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Suhˉ ve maˍ viˆ awˬ ceˬ ehˉ le te tawˆ la maˇ kuiˬ awˬ ti naˉ, pehˬ tawˆ e tuˬ awˬ ti naˉ le, moˉ a hpuiˇ หางดง จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. นายก kaꞈ kaˇ hkeuꞈ jaˇ le. K'awꞈ peuˬ-a leh kaꞈ สำนักงาน กปร. ศูนย์บริการบ้านไร่ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. A lo, นายก kaꞈ kanˉ te jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ leh uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ นายก teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ g'a hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ yuˬ veu la leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ na chehˇ ve chaw law k'o, g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. รัฐบาล le yawˇ hui นโยบาย teh taˍ ve kanˉ hk'a gu-a ve hk'a suhˍ naˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui te k'ai tuˬ ve k'oˆ loˬ naˉ le, te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ na loꞈ la chehˇ-aw. เงินดิจิทัล le teˇ g'aˇ teˇ meunˍ ve chi meh hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o คณะรัฐบาล teˇ hpaˍ yawˇ hui laꞈ sheh tsuhˇ ve maˇ teꞈ te maˇ peuˬ heꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a law na ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล piˇ laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ g'a law na heꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี leh le รัฐบาล chi teˇ choˆ kaꞈ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ, mawꞈ k'aw g'a caˇ leh g'uˇ piˍ bvuhˆ tuˬ awˬ pon le g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawnˬ haꞈ yuˬ le awˬ lawn k'o, รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ paoˉ hto laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ hto laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le laiˉ g'aˇ law k'o law na ve law le นายกรัฐมนตรี teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ เงินดิจิทัล piˇ laˇ k'oˆ ve chi meh hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le, maˇ heˆ leh maˇ g'a ve laˇ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hk'aˬ htaˆ g'a ve le, g'a tuˬ laˇ maˇ g'a tuˬ ve laˇ chi teˇ hpaˍ chaw chi teˇ hkui maˇ tawˆ la heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ law na mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ caˇ muiˬ caˇ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ teˇ nyi law a ciˉ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ le รัฐบาล le miˬguiˬ liꞈ maꞈ สปก. htaꞈ le โฉนดที่ดิน เพื่อการเกษตร k'oˆ ve piˇ ve chi meh hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ ve hk'a suh le ngaˬ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o le chi kaꞈ การเกษตร le kick off k'oˆ ve naˉ le กระทรวงเกษตร hpawˇ kick off k'oˆ ve โฉนดที่ดิน k'oˆ ve naˉ โฉนดเพื่อการเกษตร k'oˆ ve teˇ hpaˍ piˇ ve ceˇ. โฉนด piˇ a laˇ k'o naˉ le awˬ hpfuhˇ cawˬ k'ai ve miˬguiˬ kaꞈ hk'e k'o haw ca pa ca le ta chiˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve miˬguiˬ liꞈ maꞈ สปก. k'oˆ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ bon peuˬ aˉ leh co leh aˉ leh yaˇ teˇ caˉ k'awꞈ piˇ ve oˇ hk'e ve maˇ heˆ k'o maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o hpu ca ta chiˇ kaꞈ maˇ g'a le miˬguiˬ สปก. teˇ hpaˍ hk'e k'o ngaˬ hui เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve a shu yawˇ hkui g'awˇ hk'oˆ hk'a dehꞈ huˉ yiˍ maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui กระทรวงเกษตร hpawˇ kaꞈ รัฐบาล นโยบาย teh a ve hk'a suh naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ caˇ muiˬ caˇ chehˇ ve ที่ดิน สปก. teˇ hpaˍ htaꞈ le โฉนดเพื่อการเกษตร k'oˆ ve 2500 ฉบับ hk'e piˇ tawˆ e ve ceˇ le. Daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve miˬguiˬ liꞈ maꞈ ส awˬ pawˆ k'awˇ chi chi ve awˬ hk'aw lo โฉนด เพื่อการเกษตร chi g'a ve maˇ g'a ve chaw le nawˬ hui สำนักงานที่ดินจังหวัด awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ca chehˇ nyi ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o kaꞈ le g'a ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, maˇ g'a ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ปลัด le กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ hpawˇ ve k'oˆ ve naˉ le, 15 nyi aˉ nyi htaˇ le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ te piˇ k'ai ve le โฉนดที่ดินทำกิน k'oˆ ve naˉ สปก 4 te leh 01 teˇ moˍ ceˇ le สปก ve liꞈ maꞈ g'a ve naˉ miˬguiˬ le สปก 4 te leh 01 chi teˇ moˍ โฉนด miˬguiˬ liꞈ maꞈ pa piˇ ve naˉ le โฉนดเพื่อการเกษตร teˇ hpaˍ pa piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le โฉนดเพื่อการเกษตร leh awˬ โฉนด le ngaˬ hui miˬguiˬ liꞈ maꞈ สปก chaw hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve le k'oˆ k'o le โฉนดเพื่อการเกษตร chaw le laꞈ sheh pa hpehꞈ ve ceˇ, awˬ shehˍ hpaˇ pa hpehꞈ ve naˉ le hawˇ caˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ le โฉนด สปก k'oˆ ve chaw le laꞈ sheh pa maˇ hpehꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ pa maˇ hpehꞈ le, awˬ shehˍ hpaˇ pa maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e ve mehˍ le. Hk'e k'o peu daꞈ jaˇ ve naˉ nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le โฉนดเพื่อการเกษตร k'oˆ ve chaw nawˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo miˬguiˬ liꞈ maꞈ chi teˇ hpaˍ yuˬ keu leh taˇ tsuhˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ve le ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo pa g'a ve ceˇ mehˍ le โฉนด teˇ hpaˍ 100 เปอร์เซ็นต์ g'a ve ceˇ. Le โฉนด สปก ve oˇ ve โฉนดเพื่อการเกษตร k'oˆ ve oˇ ve g'a ve law k'o naˉ, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le โฉนดเพื่อการเกษตร k'oˆ ve hk'aˬ hk'e awˬ bon k'awꞈ g'a ve heˆ le k'oˆ k'o le chaw aꞈ ta tawˆ hpehꞈ ve ceˇ le ค้ำประกัน hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ สปก liꞈ maꞈ oˇ ve law k'o maˇ hpehꞈ naˉ le. Hk'e k'o awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le โฉนดเพื่อการเกษตร k'oˆ ve chaw ngaˬ hui mawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ te awˬ hk'aw lo ti hawˇ hpehꞈ ve ceˇ, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ti hawˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Awˬ hpfuhˇ cawˬ ve suhˆ cehˬ naˉ le 10 ตัน le ต่อไร่ ceˇ le ti hawˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o peu daꞈ jaˇ lawˬ le โฉนดเพื่อการเกษตร chi g'a laˇ ve law k'o miˬguiˬ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chaw peuˬ laˇ ve 15 nyi teˇ ha pa January ha pa aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ 25,000 ฉบับ hk'e Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ a loˬ. Le miˬguiˬ awˬ hpfuhˇ taˆ la ve mehˍ le โฉนดเพื่อการเกษตร chi teˇ hpaˍ g'a laˇ k'o awˬ lawn k'o hawˇ caˇ g'a taˇ tsuhˇ g'a ve htaꞈ pa taw awˬ hpfuhˇ taˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ ga piˇ ga laˬ taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh jiˬ cha ve le หนี้นอกระบบ k'oˆ ve naˉ jiˬ cha ve teˇ hpaˍ htaꞈ jiˬ cha ve g'a ga jiˬ hawˍ piˇ ve k'oˆ ve โครงการ chi kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na sheˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo รัฐบาล te a laˇ ve โครงการแก้หนี้ k'oˆ ve chi yuˬ loꞈ e leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ leh laiˉ g'aˇ le paw liꞈ meh liꞈ hpu chiˇ piˇ shehˍ hpaˇ leh awˬ hpu chiˇ chehˇ ve jiˬ cha ve chaw teˇ hpaˍ le k'oˆ daꞈ hawˍ daꞈ cehˇ daꞈ leh awˬ na g'a daꞈ tuˬ naˉ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a ga jiˬ piˇ ve le laiˉ จังหวัด hk'e g'a awˬ lawn mehˍ le daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ le chi kaꞈ แก้หนี้นอกระบบ k'oˆ ve naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le te piˇ k'ai ve ceˇ le chi kaꞈ jiˬ cha ve chaw ธนาคาร awˬ cha ve awˬ หนี้ในระบบ k'oˆ ve หนี้นอกระบบ maˇ heˆ mehˍ le hk'e k'o jiˬ chi kaꞈ naˉ le nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le jiˬ cha ve chi kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le jiˬ cha jaˇ ve law k'o maˇ k'oˆ le vaꞈ mehˍ tu hk'e le k'ai la ve k'oˆ ma vaꞈ mehˍ tu e vaꞈ mehˍ tu chaw awˬ diˬ naˉ hpehꞈ ve le teˇ maw a laˇ k'o awˬ diˬ chaw g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve mehˍ le g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve uiˍ la laˇ k'o le pfuhˇ maˇ g'aˇ e la ve naˉ hk'e k'o ngaˬ hui jiˬ cha ve kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ la ve yoˬ. Caˉ leh le teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ na shaˍ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ baˬ laˇ peuˬ hehˉ dawˇ kaꞈ maˇ baˬ laˇ heˆ law ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ hpaˍ law k'o law na ve ngaˬ shaˍ ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ tawˆ la gaˇ jaˇ ve mehˍ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa haˉ cawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw meuˇ a loꞈ la maˇ gaˬ laˇ ve le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi shaˍ le คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh le naˍ manˇ yuˬ loꞈ la taˍ ve ภาษี awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yawˇ piˇ ve ceˇ le naˍ manˇ diesel teˇ hpaˍ naˉ le a laˬ hk'e le 1 liˆ ve 1 baꞈ hk'e k'awꞈ yawˇ piˇ ve ceˇ le naˍ maˇ k'oˆ kaꞈ a loˬ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ k'aw juˇ k'ai maˇ gaˬ k'oˆ ma, mawˇ hawˇ caˇ taˇ kaꞈ te le k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ naˍ maˇ teˇ g'aˇ yehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o naˍ maˇ chi lehˬ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ yanˇ yoˬ le. Naˍ maˇ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui kaˇ teˇ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ naˉ. Awˬ lawn k'o, mawˬ htawꞈ kaˇ chaw naˍ maˇ keu leh le, k'ai a ve htaꞈ pa taw naˍ maˇ chi kaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ k'oˆ laˇ k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ kuiˉ ehˍ k'ai ve naˉ, kuiˉ ehˍ k'ai ve nawˬ hui teˇ kuiˉ ehˍ k'ai mehˆ, ngaˬ kaꞈ kuiˉ ehˍ k'ai ve le. Aˬ ma te le k'o ngaˬ kaꞈ teˇ nyi le le kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaˇ naˍ maˇ g'a keu k'ai chehˇ ve, yaꞈ k'aw juˇ k'ai k'o maˇ gaˬ. Kaˇ tcuhˉ k'ai ve neˉ awˬ meuˇ a maˇ gaˬ heꞈ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, kaˇ hkaˇ jaˇ k'oˆ ma le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hkeh te laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ peuˬ ve ceˇ le. อัตราภาษีสรรพสามิต awˬ hk'aw lo naˉ naˍ maˇ diesel leh awˬ kaˍ awˬ nu naˍ maˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, aˬ laˬ hk'e te liˇ ve teˇ baꞈ hk'e k'awꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ maˇ diesel teˇ hpaˍ chaw te liˇ ve aꞈ 30 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ k'ai tcuh ceˇ le. 22 nyi 1 ha pa January ha pa taˍ leh, 19 nyi 4 ha pa April ha pa htaˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Te liˇ ve aꞈ naˉ le, te liˇ ve aꞈ 30 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh k'oˆ a law le, 30 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh ceˇ le. Te liˇ ve aꞈ hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi a nyi le, naˍ maˇ chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Te liˇ ve aꞈ 30 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh k'oˆ law le, naˍ maˇ diesel teˇ hpaˍ naˉ maˇ k'ai tcuh laˇ ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, k'ai k'ai laˬ laˬ kanˉ te caˇ taˇ kaꞈ te aˬ ma te kaꞈ naˉ le ngaˬ hui chi ve g'a yehˇ ve le, naˍ maˇ teˇ hpaˍ g'a keu yehˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˍ maˇ chi kaꞈ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shuˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ law cawˬ heꞈ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ chaw le daꞈ ve awˬ ceuˬ te leh le laꞈ shawnˍ heuˆ gaˇ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ law k'oˆ ma. A loˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ leh te a ve kaꞈ laꞈ shawnˍ k'awꞈ heuˆ gaˇ e law. Yaꞈ nyi le Facebook fan page teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu a ve mawˬ, iPhone g'awˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ shehˍ hpaˇ caˉ daꞈ k'ai ve naˉ le, nawˬ ve iPhone ngaˬ g'awˆ g'a ve mehˍ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ shehˍ hpaˇ k'o, oˇ awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ g'awˆ leh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh g'awˆ g'a paˍ k'oˆ ve chaw le, nawˬ iPhone chi ngaˬ g'awˆ g'a ve htaꞈ pa taw le ngaˬ g'awˆ g'a hpfuhˇ, nawˬ aꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ hpfuhˇ 1000 baꞈ piˍ aꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh iPhone shehˍ hpaˇ chaw 300 baꞈ ceh tiˉ piˍ laˇ g'a-oˬ k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ oˇ ve hpehꞈ hk'aw Facebook hk'aw g'awˬ keu leh, a loˬ chaw kaꞈ laiˉ g'a k'o laiˉ dawˇ hk'a le teˇ hpaˍ k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ te leh laꞈ shawnˍ k'awꞈ g'a tuˬ ve dawˇ ve chaw le daꞈ ve awˬ ceuˬ te nyi ma awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, iPhone teˇ maˬ maˬ ve awˬ laiˉ meunˍ ve awˬ le shu g'awˆ g'a laˇ hk'awꞈ laˇ ve awˬ ngaˬ hui kaꞈ shu g'awˆ hk'awꞈ hpfuhˇ leh a ciˉ piˇ cawˬ k'o leh a loˬ laiˉ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ naˉ. Nawˬ dawˇ k'o nawˬ cawˇ ve yoˬ le, ngaˬ dawˇ k'o ngaˬ cawˇ a ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ chaw cawˇ dawˇ leh dawˇ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ g'a hk'awꞈ tuˬ taˇ dawˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ le laꞈ caˬ laꞈ haˉ maˇ g'a hk'awꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ pon daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, sa taˇ chi teˇ lawn kaꞈ nyi k'o kaꞈ ha k'aˉ tuˬ kaꞈ cawˬ le, g'uiˬ yawˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ hkawˇ tawˆ la ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw caˇ ve awˬ yanˇ maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma, teˇ naˍ le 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 kaꞈ le caˇ ve awˬ yanˇ uˉ nawˬ neˇ hk'awꞈ teˇ tawˆ la law ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ chaw ceˇ. Naˍ liꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ chaw ve naˍ liꞈ chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le k'oˆ k'o, teˇ naˍ le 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 caˇ tuˬ awˬ pon teˇ dawˇ law law ceˇ k'oˆ ma, caˇ tuˬ kaꞈ a yiˇ uiˍ ve mehˍ le. Le maˇ caˇ bvuhˆ law k'o, uˉ nawˬ neˇ kaꞈ kanˉ maˇ te naˉ le, caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yiˇ uiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e caˇ le, caˇ poˬ caˇ luˉ k'o hk'aˬ hk'e ceˇ naˉ, caˇ poˬ caˇ luˉ k'o venˇbaˆ ceˇ le. Chaw yaˇ chaw neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Lehˬ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ le awˬ yanˇ leh awˬ k'oˆ kaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ laˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ le meuˇ hk'a gaˬ le Facebook hpawˇ kaꞈ 1500 g'aˇ taˆ la law le hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ 413 g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ meuˇ a maˇ loꞈ la ve chaw caꞈ hkui yehˇ tuˬ ve pa haˉ cawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ le. Nyi ma suhˍ kaꞈ viˆ jaˇ awˬ yanˇ gaˬ awˬ kaꞈ tawˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ te g'a ve htaꞈ pa taw le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ le, biˇ viˆ meh ve teˇ g'aˇ teˇ haˉ le le law na chehˇ a ve mehˍ saˍ ma awˬ ceˇ yoˬ le. Ngaˬ na g'a jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law na ve nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ paˍ caˍ mvuhˇ kaꞈ suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ viˉ ma na taiˉ ca di kaꞈ nyi ma suhˍ leh suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Iˉ sai kaꞈ le nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh, sai tai tai kaꞈ สวัสดีค่ะ ceˇ aˉ hpehꞈ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ geu law hui maˇ deˇ le dawˇ dawˇ kaꞈ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o le laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ leh nyi maˇ mawˬ nyi poˬ leuˉ ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ la le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ nyi nyi shaˍ le. Suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ tuˉ nyi ma suhˍ awˬ ha le piˇ laˇ ve laiˉ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le ban taˇ hk'aˇ hpu k'oˆ leh le ban taˇ ban daˇ k'oˆ law le. Zuhꞈ muiˉ k'a leh teˇ hkui k'awꞈ tu la leh na chehˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ baˬ laˇ heꞈ ve le sehˆ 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 ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Laiˉ kaꞈ dawˇ nawˇ heꞈ law le mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Mawꞈ keu suhˍ maˇ k'oˆ, caˇ k'aw ve ehˉ piˇ laˇ ve laiˉ g'aˇ ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ ha ha ha. Teˇ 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 kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ awˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ maˇ baˬ laˇ law le. Laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Ngaˬ ve laꞈ shawnˍ ngaˬ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'aˬ maˇ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ a ceh ceh le ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu lehˬ chi hk'e te coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ le awˬ g'aˇ lawˬ ve naˉ le g'aˇ hpfuhˇ lawˬ ve maˇ heˆ awˬ g'aˇ lawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve maˇ peuˬ heꞈ ceˇ le mvuhˇ kaˆ ve teˇ pui lonˉ k'awꞈ loꞈ la heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ lehˬ taˇ g'awˆ gu peuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ na uˉ te aˉ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like le, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ yaˇ hpehꞈ piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ k'aˇ heꞈ law le chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ teˇ hkui sheˍ le teˇ peuˬ gu aˉ haˍ le. K'aˇ heꞈ law. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ.